Kasan senang Youth Welfare Organization kepada kekenhuan kebakmi bat peniat yang kejaka jung okai pertai ke Elephant Falls. Hakasimar juga tayo kalapan hak perdano ega jingrakhi dap arpusan snem neka Jubilee Rupa jong neka seng jong gisamla kabana gi santli kisno. Ya kani ke jingrakhi ya ke Jubilee Rupa lapan hak perdano do menteri rang ba ke jelau Konrad Kongkal Sangma rengkat ke jingdan lang menteri ketenat jung okai pertai ke jelau Timothy Dishira kinong yalam bagi dekat ke Sansenong Youth Welfare Organization. Kabadai kekenhuan kebakmi ya kajaka jung okai pertai ke Elephant Falls. Hakane ke jingalang lai don rekat ru kiwe ha kaba lapan kuk buram mikid kot ke belaseng ya ke organization kamtam habak Elephant Falls menshua kalalong ka ketem jongki kam sniu ndre menta kalalong kajaka jung okai ke bapau nam ha ke jela habakran ke jingalang Konrad Kongkal Sangma ul ai kublei ya ke Sansenong Youth Welfare Organization halo ke jingken jo so mau mer jong ke jingdap arpusan senam berulong bawa lah ke jingat lenti ke organization kalalong ke bae ndai ke jingrakhi ya ke singi ke noksa ban peni ya ke ai ke balak ban pen urlong habadan ke jing trelang rengkat bat ke jing plejing mut sya ke jing tumu menteri rangba ulong baya ke nong ke kam ban penti kena bakan nong ke beseso bat ke baya ini ke jing syembenta jo ke nong ke tau kalong ke bakong san ba Rembong kisah jiwa gitu